Ini la so video lo nali tumpana ki wan pimati na ki than pon jila la ke Assam government hin pen kapik lang pon awareng warsai puthak sina than pechini ponik po kopia awareng warsai ma pon ana pu sa vacancy sis doma ka apply nang ji question ma last date ko man tuma salary ko wan se kilong ji ma la so details la bangi kai kia so nali tum la so video no si thek pon long ik po Kichengsi kartom katu kawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kilang aradu ana fans tami jo nali tum las YouTube channel long nang ka humri milang boleh kecing pen subscribe ikon la pen video nali tum kecing pen share pon ikon tani non patiek pet Assam government hin pen kapik lang pon awaring warsai puthak le lang pon onang la pen chethan pon onang tani non patiek pen Assam Fishery Department ahin pen kapik lang pon junior engineering civil post awarengo warsai puthak chethan pononang non hejong the Assam Public Service Commission mate APSC hin pen stami warengo warsai Assam Fishery Department hin pen kapik lang pondo kaduka we pen dak 32 junior engineering civil apos kapik lang pon do na sining ke hang abang phi tum jongsi jogdon example tenali tum prabjen pen jogdon ikon jogjia pra nalitum labangso awarengo warsai a details labang ke klardak pen chini pa prang sikime sinon pathiek pen esonsoni dak details alam lang pononang lapen chethan pononang The Assam Fishery Department is collaboration with APSC in seeking qualified candidates to join junior engineers civil below in quick highlight on the recruitment details. Let's say Assam Fishery Department ahin pen stami APSC pen si kacherap lo lapen non puthot da APSC ahin pen junior engineer apus la page piklang ponik lo lapen name of department la bangke nali tum dak thek ponlong ji Fishery Department Government of Assam name of exam la bangke Assam Public Service Commission mate APSC ahin pen se exam mang en polik mo Job type labang ke Assam government job lapen name of post labang ke junior engineer civil total vacancies da kipi pondo 32 and da kipi pondo lapen jong sinali tum jogdon exi apply dun exi pulte online se apply nangji last date labang ke 22nd June 2025 anse da last date lo non labang ke April la cheklo si duwala April May June lo tangte non chikloi jon an apor do iglang Assam Fishery Department vacancy details labang ke lason post details bangke apus samen labang ke junior engineer civil apus lo lason attack total vacancies ang hoi ki do labang ke dak 32 an apus bang dolo 32 ang bong pen ke to giri wise se puthot dak ke thak pon do thulang unreserved 13 lason hata da OBCM OBC candidate atumhan 9 lapen T tribe Adivasi community atumhan da ASEAN kipi pondo lason hata SC candidate atum da kithom ando ST plains atum aphan kithom lason hata da ST hills mate inglong akhai atumhan stami kithom an kithak pon mate kipi pon dolo department labang ke Fishery Department Government of Assam lo pay scale lang damlo pulo tangte nali tum 14,000 pen 70,000 an long ponik ji chikloi jon ang bong eligibility criteria labang ke lason lo arta puthak lang damlo pulte arta labang ke 18 pen 40 ana tum sidak jogdon long ji laben arta dak calculation ponji mat pangrong ponji labang ke lasoni kan 1st January 2025 pen se lang lai tum calculation porik mo lason attack do thulang dak age relation la bangke par government rule sa tenglo SC atum 5 years ST atum 5 years OBC MOBC atum dak 3 years lapen PWBD candidate atum 10 years an kipipon dolo lapen kapre details rule and regulation ahin bangke la bangke nalitum advertisement a lolong si thek pon long ekpon educational qualification labang ke langdam lo pulote nali tum dak thek longji mate ka char langdeng candidate must be meet the following education requirements kachar langdeng ke nangji 3 year diploma du nangji civil engineering mate construction technology lapen civil engineering kalte planning anat lapen do thulang kaprek requirements ke nang sot labang ke lason lo
citizenship labang ke around 5 article 5 lapen ida teng constituency of India teng lo. Residency must be permanent resident of Assam and provide a permanent residence certificate, employment exchange registration certificate. Ki jogdunji abang fu abang pi atum nali tum PRC donangji lapen employment exchange tamedak donangji pusit topon. Employment exchange registration labang kelosono candidate must be registered with an Assam employment exchange. Employment exchange labang enali tum online men ke apply ni labang so employment exchange nangji lapen valid nangpo mate up to date kakuri tang nangpo mate re-registration ki claim tang employment exchange nangji. Employment exchange dede nali tum kinang sot labang ke non malam awareng AVARSAI long labang ke small family norms labang so a form mate declaration of forms taminali tum kinang sot do mate ka apply hot ki pidun nangji kinang sot labang so form APUTHAK stamenili kidam tang video long than pachini ponik olo laben penana awareng AVARSAI ki jog tang atum alang litum mange chini ponik po. Application fee APUTHAK langdam te category wise sida ke thak pondo mate kepi pondo. General atum 297.20 paisa, OBC a candidate atum 197.20 paisa, SC ST BPL apen PWBD a candidate atum 47.20 paisa an dak application fee bangai pinengsi. Koson se ka apply ningji ma pula nalitum la APSC recruitment dot in sa website long dam nang po dan nalitum mang ton details long pon po. Lapen apply play aprang nalitum dead labang ke kachini nangji kinang sot lo. Application ke cheng ponji non ke wangji achiklo me achiklo tarik ke thom ben sidak cheng ponik po lapen last dead labang ke mona me June achiklo 2nd June ansi last dead lo. Lapen labang so article long wang lo pulte nalitum dakpen advertisement details tamen nalitum thek pon long ekji lapen application of forms dakpen tame online apply links tamen nalitum long pon ekji jong nalitum WhatsApp group Telegram channel Twitter lahai long si jong join jilang pute prabjen pe nang join ni ko so das tamen nalitum sonsoni update mang long pon ekji lase labang so advertisements tamenili Telegram channel WhatsApp group long send pon ekpo nalitum dakpen damon download ikon nasi pinia Fishery Department awareng AVARSAI APUTHAK na ke than ponji labang ke la ancholo nasi do me thak me kadu kave karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do anafans tamen ilin pen cardom.